Kwlai kha Chokya Rotonpur Bishiwo Sungwazara Gongalem Gongkhor Bario Fai Sopaimani Just Sungjoto Lukorawe Malay Tongkha Hasingo Asuk Tongpura Ang Nuhur Ka Haksan Nisimi Kwlai kha Chokya Bo Mokol Bunubia Kai Haipano Bono Chubanan Bagai Dini Logi Ingai Bo always Natri Tongo Ka Borok Ni Nokhong Kwlai kha Chokya Buni Amambo Krikha Ka Obahai Lukorok Ni Bagay No Sungma Basanay Sung Tini Tam Ni Bagay Fight Haitong Borok Hai Borok No Buskang Salo Sung Justice Maranay Dini Sungbong Bagay Justice Bagay Sung Fight Kanya Hasi Tangin Ka Bubakra Ni Jetsoba Bubakra Zenaimani Obahai Sini Dofa Chokya Rok Ni Bagay No Sung Fight Kaito Sung Kono Dino Sini Hano Bunyaya Fana Ni Bagaya Sini Dofa Je Siklek Jak Tongmani Satok Jak Tongmani Je Jengjalok Kwlai Tongmani Obono Kaham Future Ranani Bagay No Sini Joba Haisi Obono Sung Buskang Ni Salo Bongni Nokhong Bai Sung Basanay Tai Tini Sung Kok Rekha Kwlai Phaimani Pore Bongni Nogo Ang Niji No Phainay Ang Niji Bong Nogo Phaiy Borok Bai Maisa Phainay Tai Yes Chuba Phainay Haisi Ambage Kwlai kha Hambai Tawana Di Takambi Hambai Mwktwi Kwlai kha